Welt 2 steet dann haut um Programm. Ech begréissen iech dann zréck, dat der ëmmer hei nokucke kommt. Jo, jo, dat hat een geduecht. No deem Fail am éischter, an der éischte Weltchen, oh, dat war och scho rëm knapp. Mä Gott sei Dank sinn déi Shrooms méi séier wéi e Gumba. An hei sinn och rëm zwee Kollegen, déi bätsche mer da mol ewech. Jo, tiptop. Welt 2.1, wéi gesot, si mer hei drun. Nei hëpp, oh Gott, Chance gehat. Sou, a séier fort, mir elo d'Feierblumm, dat do gesäit gutt erëm aus. Ech hoffen den éischten, déi Pilotfolg, wéi een dat och emol wëll nennen, huet iech gefall. Bis elo just positive Feedback krut. An wa mer hei schonn am Gaang sinn op déi Steng ze klappen, uh, e Stär rauskënnt, interessant, kucke mer och dee Stär ze kréien, voilà, a lass geet et hei. Jo, éier mer nach zu aner Theme kommen, Déi Bléck déi ech ëmmer zerstéieren, dat krut ech elo vum Eric nach erzielt, alias Blackstar op Youtube hei, dat si Bléck déi huet de béise Bowser, wéi soll ee soen, produzéiert andeems en Toadies mësshandelt huet. Also dat ass wierklech hei Maltraitance des Toads, géifen d'Fransouse elo hei soen, ne? Déi Bléck si wierklech Toads déi verhext gi si, wat och ëmmer. Oh nee, wat ass oh net ech hunn déi schon am Mario Maker gehasst. Ja natierlech ass dann do en Trollblock erëm en Troll Troll Toad besser gesot. Bon mir packen et dann anescht iergendswéis. Good job Mario, you did it really really good not dying today ne. Bon mir kucke lo wat als nächst kënnt. Do war Welt 2.1 anscheinend sollen do och Mënzen an der Luucht gi sinn, mee déi hunn ech iergendwéi verpennt. Oh nee, wann dat do scho rëm esou ugeet, dat do hat mer jo schonn deen aner déi aner Weltchen. Oh nee. Bon, da gesi mer haut och déi éischt Schwammstonnen dann mam Schwammeeschter Mario, da giff ech mol behaapten. Blooper, an dir sidd mir méi sympathesch an Splatoon, ëm éierlech ze sinn. Woomy-Sign, hautzedaags gëtt dat sou genannt. Oh Gott, lo, oh, de Mario ass fort. Wou ass en hin? Grafikbug, ech hat e mengen ech och schonn am Ufank, mee dat soll och eng Kéier dann erwähnt hunn. Jo, ech sinn hei sou MLG, ech gi mar erëm d'Mënze sichen, ne. Hei ass och sou, de Mario probéiert e probéiert en de Woomy ze märmele wéi a Splatoon an dat geet anscheinend erëm net. Tiptop Mario. An nach eng kleng Schwammstonn. Also du bass kee Schwammeeschter, du bass een, du mëss hei däin, wéi sees de, Seepfäerdchen, wësst der dat nach? Gouf dat hei am Land? Ja dach, dat gouf hei am Land. Also mir hunn dat mol hei an der Schwämm gemaach do ënnen am Kouduerf. Ech weess net wéi et bei iech ausgesäit, kënnt mir an d'Kommentarer schreiwen. Mer haut e Schwammthema hei, mäi Gott. Wann ee Super Mario Bros spillt, kënnt een éischtens Problemer hei Mënzen ze kréien, wéi mer et gesinn. An zweetens kënnt op ganz domm Gedanken, dat ass en an de Retro-Gedanken. Ja ja, an hei gesitt der et, de Mario muss de ganz Zäit d'Loft schnape ginn. An dat do war et schonn, ne? Déi éischt Ënnerwaasserwelt, den éischten Doud alt erëm fir dëse Part, mee menger Meenung no e bësse kuerz, well et wahrscheinlech, soss hätt de Mario net vill verdroen. Mir jumpen nach eng Kéier erëm, mee déi Steierung an där Ënnerwaasserwelt, Gott, ech hu mech elo net genuch hei opgereegt do während ech gespillt hunn, mee jo. Hunn dat och geléiert, mir ginn dann schon an d'Welt 2.3. Oh nee. Erik, wisou muss du haut mat dengem Frisch Fisch lo erëm kommen? Also dat ass... Ah Gott, ech gesi schon hei 100 Douder. Ach, ech, ech... Nee, dat do kanns du net kommentéieren, wann dat... Okay, dat do ass gutt. Tipptopp, deen do hu mer. Sou, hei nach riwwer sprangen. Wann ech géif, iergendwou muss nach en Enn sinn. Bon, nach Mënze sammele ginn. Hëppla, dat war knapp, dat ech scho mäin éischten Doud erëm krut. Mënzen, Mënzen, Mënzen. Bon, déi hu mer erëm genuch gesammelt, wéi et ausgesäit hei. So, ma wat ech geflett do ass d'Enn. Wann ech glift. Yes, dat ass d'Enn. Bon, deen do Level och. Dach, dat do, jo gutt, tiptop. Deen do Level ass knapp, kuerz a knapp gewiescht, mee do hätten vill Trolls kënne ginn, wann ech déi Fësch do gesinn hunn. Ech hunn net, wien huet se gezielt vun iech? Fragezeichen. A wie zielt nach ëmmer Deaths, ne? Mir sinn an der zweeter Bowser Festung. No hei ass voilà, ech dacht den war méi schwéier wéi d'lescht Kéier géif ech behaapten. Do sinn der déi nei Géigneren, Podoboos gi se genannt, Pädophiler kéint ee bal behaapten, mee se stënken awer herno déi Feierdëngens. Respektiv de Mario sténkt wann en dovunner verbrannt gëtt, géif ech mol behaapten. Hei hu mer eppes geléiert vum leschte Part, do sprange mer net einfach domm dran, do hu mer och eppes geléiert, mer maachen eng Kéier d'Brems, ne, a lo gi mer. Jo, besse gemütlech hei de Mario, ne? Alles schenn a gutt. Dat do hunn se och elo. Oh nee. Oh shit. Dat war knapp. Mir hätt jo net hei bal ënner 5 Minutte bleiwen mat deem Part. Schéngt bal sou. Ah, ech richen de Bowser. Kucke mer mol, ob mer dës Kéier failen. Bowser? Ok, du hues keng Loscht ze spillen. Dat war et erëm fir haut. Rëm den Troll zum Schluss. 5 Minutten, deet mer leed dat et sou kuerz gedauert huet. Mir gesinn eis déi nächst Kéier. Allez, ciao ciao, maacht et gutt.